Кӑсӑклӑ проект хӳтӗлесе грант илме тивӗҫ пулнӑ. Тӑвайӗнчи Алена Николаевӑна интернетра радио йӗркелеме патшалӑх 200 пин тенкӗ уйӑрса панӑ. Ҫитес эрнере эфира тухма палӑртнӑ. Ӑна мӗнле итлеме пулать тата кӑларӑмсем мӗн ҫинчен пирӗн корреспондент Алена Артемкина пӗлет. Алена район администрацийӗнчи вӗренӳ пайӗнче методистра тӑрӑшать. Кӑҫал вӑл Хусанта иртнӗ Пӗтӗм Раҫҫейри ӗҫлекен ҫамрӑксен ҫиччӗмӗш форумне хутшӑннӑ. Унта 50 регионти виҫҫӗре яхӑн хастар хӑйсен проекчӗсемпе паллаштарнӑ. Чи кӑсӑклӑ 13 ӗҫе грант парса хавхалантарма йышӑннӑ. Экспертсем Алена Николаевӑн проектне те ырланӑ. Вӑл Про Янтиково радио йӗркелеме 200 пин тенкӗ илме тивӗҫ пулнӑ. Нумаях пулмасть Аленӑна укҫа куҫарса панӑ. Унпа усӑ курса вӑл радио валли кирлӗ аппаратура туяннӑ. Ӑна ҫак пӳлӗмре вырнаҫтарнӑ. Сӑмах май, кунта шӑпах студи пулать. Студи валли район администрацийӗ тӳлевсӗр пӳлӗм уйӑрнӑ. Вӑл ҫутӑ, ытла пысӑк мар, сасӑ янкаймасть. Ӑна грант укҫипех юсанӑ. Нумаях пулмасть интернетра радио валли слоган шутласа кӑларакансем хушшинче конкурс ирттернӗ. Унта пӗтӗм район хутшӑннӑ. Чи ӑнӑҫлине суйласа илнӗ ӗнтӗ. Ӑна тата ҫӗнтерӳҫӗн ятне хальлӗхе вӑрттӑнлӑхра тытаҫҫӗ. Эпир унта хамӑр та хутшӑнтӑмӑр ӗнтӗ. Район ҫамрӑкӗсем питӗ пысӑк активлӑх кӑтартрӗҫ ҫак конкурсра. Радиона, паллах, пӗтӗм ҫамрӑк та, ыттисем те ӗнтӗ питӗ чӑтӑмсӑррӑн кӗтетпӗр. Вӗт-ха пирӗн хыпарсене, район хыпарӗсене ӑҫтан пӗлме пулать? Халь ытларах ӗнтӗ интернет урлӑ, унтан вот радио пулсассӑн ӗнтӗ тата ытларах, ытларах ҫынсем район хыпарӗсене тӳрех пӗлме пултараҫҫӗ. Радио ӗҫне районта пурӑнакансене хастар хутшӑнтарас тӗллевлӗ Алена. СМС-викторинӑсем, саламлӑ ҫырусенчен йӗркеленӗ музыка кӑларӑмӗсем пулӗҫ. Кунсерен ҫынсемшӗн ҫӗннине, усӑллине пӗлтерсе тӑрасшӑн вӑл. Алена Воркута хулинче ҫуралса ӳснӗ. Тӑвайӗнче вӑл ҫемйипе улттӑмӗш ҫул пурӑнать. Ҫак тапхӑрта чӑвашла калаҫакансене вӑл ӑнланма тытӑннӑ. Ҫапла ӑнланма пуҫларӑм. Чӑвашла калаҫма, ҫырма вӗренесшӗн вӑл. Радио кӑларӑмсене те икӗ чӗлхепе хатӗрлӗҫ. Кунне темиҫе хут эфира тухӗҫ. Вӗсен тӑршшӗ 30 минут пулать. Шкул ачисемпе кунта кружок ертсе пыма палӑртать Алена. Аппаратурӑпа ҫӑмӑллӑнах ӗҫлеме хӑнӑхнӑ. Хӑй вӑхӑтӗнче Воркутари каҫхи клубра диджей пулнӑ вӑл. Микрофон, микшер, колонкӑсем пӗтӗмпех юсавлӑ. Доброе утро, дорогой район! С вами в эфире радио про Янтиково и я ее ведущая Алена Николаева. Алена районти обществӑлла ӗҫе хастар хутшӑнать. Тӑвай тӑрӑхӗнчи ҫамрӑксен правительствине ертсе пырать тата республикӑри хӗрарӑмсен канашӗн районти уйрӑмӗн секретарӗ вӑл. Питӗ пултаруллӑ, хастар, тӗрлӗ енӗпе палӑрса тӑма тӑрӑшать вӑл хӑй ҫумне пултаруллӑ ҫамрӑксене вот чӗнсе илсе пӗрле ӗҫлесе пыма пултарать. Питӗ нумай ӗҫ туса пыраҫҫӗ вӗсем. Тӗрлӗ ӑмӑртусене хутшӑнаҫҫӗ, экологи енӗпе тӗрлӗ акцисем ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Хӑйӗн тӗллевӗсене пурнӑҫлама тӑрӑшать вӑл. Ҫав тери ҫивӗч, пур ӗҫе те хастар кӗрсе каять. Вот яланах мӗн шутланине пурнӑҫлать. Радион хӑйӗн хумӗ ҫук. Ӑна радио точка ком сайтри ятарлӑ каҫӑпа куҫсан тӗнчен кирек хӑш кӗтесӗнчен итлеме пулӗ. Пӗтӗм кӑларӑм архивра упранӗ. Хальлӗхе интернетпа радио ҫыхӑнӑвне йӗркелес ӗҫ пырать. Ҫитес эрнере эфира тухма палӑртаҫҫӗ тӑвайсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Екатерина Янгалакова.